Saluton, mi estas Chelsea, and here I am. Hodiaŭ estas merkredo, kaj mi esperas kaj pensas ke io speciala okazos hodiaŭ. Kiam mi estis juna, en la vintro ni ĉiam havis multe da neĝo, ĉiam. Sed lastatempe tio ne okazas. Ĉiujare ni ne jam havis neĝon, sed hieraŭ mi aŭdis ke hodiaŭ ni havos multe da neĝo. Kompreneble mi malamas la malvarman veteron, sed se mi devas havi la malvarman veteron, almenaŭ mi volas havi neĝon. Do mi montros al vi kiel ĝi nun aspektas. Parolis kun ekparolu instruisto kaj mi tagmanĝis kaj rigardu. Mi volas marŝi tra la neĝo. Neĝo estas belega, sed ĝi estas en mia vizaĝo. Tro malvarma, tro malvarma. Mia patrino bakis siajn kristnaskajn kuketojn. Mi montros al vi. Ili estas grekaj kuketoj kaj ili estas bongustaj. Ni veturis tra la urbo por vidi la neĝon kaj la kristnaskajn lumojn. Mi volis sled rajdi, sed estis multaj homoj kiuj ne surmetis maskojn. Do mi faros tion morgaŭ kiam la infanoj estos en la lernejo. Nun ni havas ĉirkaŭ 4 kolojn da neĝo kaj pli falas. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton kaj ĝis!